искусствода иң арлык неме ол кино. Аның күзі уға илбек. Ол кызның шуртысқа көрізін алстыр базар ондайлық. Фильмнер пастыры тархыны көз етпірерге, таңдағы күн хостыра Ухан-Жылыстыр едіп, шонны сағысқа түзірерге шарер. Чектің немес бүл Россия президентына Шахинан хазнада кино шылы шарлалған. Ол 3 марта кино күнінді ХКС драма театрында пайрым кейбірлі азылды. Пайрымлық шылық тұзында Россияның кино тарханын тілі шоқ фильмнерден басты бүнгі күнге шетірі шолыс бары бізір шақсы ондай берілген. Экрандағы шаяшы тоғызға ХКС-дағы операторлар, режиссерлар, пазы актерлар хозыма өдөк иледі. Аймақ жанрлық фильмнеріне суырған пазы, анды суырынған кізлер атары, титрлерді хажынға да пазылық барғанар. Біздің жерді неме кино ұстары, шаяшылары көп болтырын өзі. Я, бүді постыңда арызының, біздің тадырлады. Я не имею мага истик булган паза кюрге пстинг мин хаде угренгенерим не име таке парвскан нановскан синжирзер не име хатабу кюрвалга. Иң көп артист ХКС жерінде суырылған кекшіні түгінде жылытып хос фильмді араласқан. Бүгін ол шаяшы тоғызды ХКС фильм киностудия ұзаратшы. Шетігін театрның өмізі бұл керекті өдік бозының ұзын таптапшы. ХКС телевидениесінің мақтын жаңымызы парух. Ол хос фильм ондайларын сенерге күстінші. Ауынжы учреждение все ғыл. Анаңар хос кинон сұрваларға сит позыпстың көзіпстың. Жапстың телевидение бір ХКС жерінде. ГТРК ХКС етокчен саңчым сілердің пұлызығынан. Базы пстың көзіпстың. Пренемізгір күрерлер. Тұқтыр шабан жылынға өдірі сұрылған оқ кино. Мен ұтызым фильм кино күнінде ұлық залды көрік жылыр қайын апастағызны сығарылған. Мұнды Хой Қадыр Шетқын кізінің ойнымыз тоғызы көзділіп барған. Құрай көрігі мен қайдіп адапшылар мойка, адапшылар кубка адапшылар, я? От Анны Кюр Позн, да, Полоском Улуларга, они позаниме Сахман, не Мандарга Полоском, то есть Педисарская, Прая Кирбалом, Тукино Кюр. Правительство князьдан Оранжи за Владимир Крафт Шабаннаңар фильмне көңіне уғатын шағын алынған. Мен үдік алды үскәмтен ол. Пазы фильмді орыс пазы ХКС тілі бір дене паршытқының бөзік балан. Кеношылын республика бүл уға тұрыстық данықты бұзырға бүгінші.